Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Ngāti Tākaro, e aha ana koutou i te rangi nei? Kei te wehewehe karaehe. Ko ngā oko ki konei. Ko ngā pātara ki konei. Ha! He tino maha ngā pātara. Me kimi pea he huarahi hei whakamahi anō. Tika tonu i, he kaha te karaehe, arā noa atu ōna whakamahinga. Ū, kua hikohiko taku puku. Ko Pāpā Rākau tēnei. Oh, kia ora Pāpā Rākau. Kia ora, ā, kei konā katoa koutou? Āe. Me autahi. Ngā mihi Ngāti Tākaro, kia koe hoki Waeawao, he tino taonga koe. Ngā mihi e pā. Kai te kimi āwhina a Hipi. Kua tanuku te arawhiti i te awa. Kua kore e tae atu tana whānau ki tērā taha, ki ngā pātītī māota. Auē! Ka aroha a Hipi mā, kei te pai, mā mātou e āwhina. Ka rawe koutou o. Engari, me haere ki a Kōka i te tuatahi. Ka pai! Hoake tātou ki a Kōka. Noho mai ki taku taha, taha mai ki tā, ko ka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! Kei te kimi āwhina a Hipi i a mātou. Kua tanuku te arawhiti i te awa. He āwhina pea kei ngā pātara kua kohia e mātou. Me hanga tētahi poti ki ngā pātara kia tere atu ai a Hipi ki tērā taha o te awa. Ka uaua pea te hanga poti ū, engari he whakaaro pai te whakamahi anō i ngā pātara. Taihoa, kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Ka pai, Kōkā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, Kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau. Kua rite koutou ki te āwhina i a Hipi? Ah, he paku raru Pāpā Rākau. Mā hea atu mātou ki te ngahere? Mā pū koutou e heri atu. Kāore roa ka tae mai. Yay! He aha te kōrero a Kōkā ki a koutou? I kī mai kia whakamahia anō ngā pātara karaehe. Kātahi nā te whakaaro, ka taea te hanga arawhiti hou ki ngā pātara. Me pēhea te hanga arawhiti, Pāpā Rākau? Kia whakaatu atu au. E hangaia ai he arawhiti ki ngā pātara, me whakatakoto ētahi ki te papa kia whakapiri ai ki te uku. He apa pātara, he uku anō ki runga ake, he apa anō ki runga ake i tērā. Me pērā kia oti rawa mai he arawhiti kaha tonu. Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Ka pai Pāpā Rākau. Kai wareware ā koutou pīkau hangarua. Āe. Ā, māu e kohi te pepa. Āe. E, māu e kohi te karaehe. Āe. I, māu ngā kēna. Āe. O, māu e kohi ngā para kai, mā ū te kirihou. Ka pai Pāpā Rākau. Kia karakia tātou. E te wā nei e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e hui e, tāiki e! E pū, kia mataara ki tētahi arawhiti kua tanuku. Ka pai! Kia mau Ngāti Tākaro. Ko haere tātou. E noho rā Pāpā Rākau! Arā te ngahere! Yay! Kia mataara ki a Hipi me tona whānau. Kei hea rātou e noho ana e Pū? E noho pātata ana ki ngā maunga, he awa hoki e rere ana i te whārua. Ira, kei te kite au i ngā maunga me te awa. Arā te arawhiti kua tanuku, kāore e kore kei reira a Hipi. Unuhia ngā pīkau kia pai ai te kohi rāpihi. Kia ora Ngāti Tākaro, e harikoa ana kua tae mai koutou. Kia ora e Hipi! I kite mātou i te arawhiti kua tanuku. Kāore e taea e mātou te whakawhiti ki tērā taha ki ngā pātītī māota. Me pēhea tā mātou āwhina? Taihoa, kua pātuhi mai a Kōkā. Kua tukua mai te kupu o te rā, kei roto i te kete. Kei hea te kete? Ā, oh, kei runga i te toka rā. A, R, A, P, I, T, I. A, R, B, T. Arawhiti! Arawhiti! Koirā te kupu o te rā. Me hanga he arawhiti ki ngā pātara karaehe. He raru tō tātou. Kāore ā tātou pātara. Kei te pai ngā ati tākaro. Umm, i kawea mai ētahi pātara e te waipuke nāna nei i tanuku ai i te arawhiti. Anā hoki te uku hei whakapiri i ngā pātara. Yay! Kua pai te whakawhiti a te whānau i te awa ki te kai pātītī māota. Haramai e te whānau! Tēnā koutou Ngāti Tākaro, te rawe hoki o te arawhiti hou, hei konei rā! Haere rā koutou! Kia waiata tātou! Kia ora Ngāti Tākaro, kua hoki mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau. Me titiro ake tātou ki ngā mahi a o tātou hoa i te rangi nei? Arawhiti! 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 Kia ora Ngāti Tākaro. I pai tō koutou rā? I tino whakamīharo! Kia titiro anō tātou ki ā koutou mahi i te rangi nei. I wehewehea e koutou ngā karaehe i kohia e koutou. Ka kimi āwhina a Hipi i a koutou i te tanukutanga o te arawhiti. Ka hangaia e koutou he arawhiti hou ki ngā pātara me te uku. Ka pai anō te whakawhiti a Hipi mā i te awa. E ako kupu hou anō koutou. A, R, A, Wh, I, T, I. A, Ra, Whi, Ti. Arawhiti. He rā tino whai oranga tēnei. Kua tutuki mai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā te Māngai. Kaipāho.